Mario lima naung sorbatua nang nami dia bala tikyon. Kalau semua juga bertikir tu habis deh. Semua ni pada nami. Babi. Kaya kau mulai las paduma di kurang sopan. Bolas pir mana sok ketini yang benar lundu. Asa ukasa tamion. Memang godang jadi sok tamion bolas pir. Gabi. Dia malah tikon. Firma Boki baruan pasalongan firma atau dimuna julu-juluma nang pasamota. Ya tahu kami itu tulang nami kata boros pir tulang nami tambah. Muda-muda barang tulang muda lubang daun. Risba hamu ibeberi nami saluhutna. Baru mangihum ma tu sarama tu bauku tu bisyakangan. Sarama tu bauku nomor 2. Sawanima tu selanjutnya. Jadi kalau tiki berjolong, ibajo suara nami. Tahap apa sih tu hula-hula nama ramarangi? Tu hamu nama ramarangi. Atau apa tu hamu nama ramarangi? Tu namboruna. Asa hu mengarah dia teh. Namboruna raja nami sorprima. Gabe jal horas. Hu kena yang mana? Baru ala di pangkuarhon namboruna nyodo. Ima si Joshua tahe. Kayak si Johannes ala di pangkuarhon do ukung misi tong doi asa-asa guarnai tong ma sada kusi bahwa narung do pangkuarhon di paupuna atas sono na deh nakani takas di bigi hami roe hidupi badai ti ilu nami lugun nang roh nami tari ko to beri nami na sumber ridam dobe arongan no surung-surung do bere ale humang iro sangat to ka beriku nobat nai
Bola petar semua di asa sedang kita nama peting mangidot di bata di tangyang tai asangkian tungguy umatok di landor na hokar na tayo ribate sampai saat turun ulos di bayar mahabil tu bebere namin mama kusi natakas kusi Wala sini rohan namin naman penulus turun na buhami. Baik pa musi na partusi. Bata asa tumanggiya luero hanya mata de bata di pudian ni boto namin ang sarong mga tuaw di berokku si Maria doho bereku si Tebu berena lagu songok katakku na sugot marlopitang ako di bilog ni Bergasmi mga luwaluhon was ni Roham pude bata idodo tutuki ma sa inaukapod do lului ma sa inajumpa man do di pudian ni Tokon tutuki lului hinawas ni Roham marhiti uto ni Roham pude bata asa tung jumpa koy na mga luhon anak berpenguluh boru 2000 hutong. O penungain, ubok kami do ulos. Dalam ditanyang nami tu di bata. Atu manggiat jelusi tu hatai tanggiluan nami tanyang nami. Ubok kami do bitang maratul. Ihirim rohan nami do berhiti tanyang nami. Mengatur modiana iho boru bere. Mengatur di boru. Berhiti tanyang nami akka tulangmu. Naksonima dia saluhuna kerajaan nami namar sahuta siya kula-ula na poso sa atula-ula matuha urupiah muham yamang asa tung marhangulo na nakon nyon yan nakotot julon yari donon nami ma beri na burjo tapi kok kita mazo atong diatur Tuhan tama atur diana sa jolo tapi kok sa jalo doho boru namora doho perulan doho nokuma asa sahat na uli diho sahat na denggan marhiti tanyang nami at katulangmu doho sonima sitwa na toro aman na didumat na naliat na lulon asa doho non nami ma sahat isolo ma tinugutugot yan ni tigaras doho di rotang ibudan kupasahat kami manungay isol ulos bitang marato nangatur dia na mangatur di boro maho tujulan ni Arion horas maho mulai Arion dala gabi uhuma horas di lang mo tujuan kaya naman gandang laylay
ula-ula na poso, sa hatu ula-ula matua, di sa luuk na matehe na marhulong ni Roha yung pason, matangnya kita kamang, tatangnya ko niya nakoto, ito nga nibas tabi, aso tungtung jupang, na nitalakan ni Beret taon, mananggil ako to, tujaluno, marhanguluhon anak, marhanguluh guru, malutok sa oni, pihatan namin umay, sa tulang ni Beret namin, las marwata, oloy hita ma, Panginoon Raja namin, butima. Ala, turun dari sini marwara jurnal bondo, nomor bondo, nema pasa ulus mami, hula-hula da sida tu da sida. Ay ma, musik operti. Hubar, tupak katayon na budari manang pangaraboton. 5 baulos ate. Gabi. Jadi ganun pa. Alana sesuai doon jujur golu ni. Naboro namin yun, 5 maboruna. Jadi mododohot pihak kapahukui sa 5 jaro kamu di boruna na 5 ulima kamu. Gabi opo. Jadi di jujur golu memang masa takas do hutang yok kami. Doh di pelaksanaan ni hula-hula budak kaning lubang kau tujulan narion ang giyak mak dapotok ka na di luwamu jukpan na jinaraham lu terlumuhin nak kaning sinomor opat dote taso sinomor opat keluarga si tabunan basama materi bata dapat songon idok na tua marurak tutoru marbulun tugijang merdaka tu siang itu habirang tupaunya mata di batak Panginoon dol siya kami hula-hula butulak mo sa luna alayang ko dapat sauton ang mata di batak jadi disadari rohanami awak kamu mamarkite siya rohana serep siya rohana tulus ang giat mamasumaso mata di batak naksoni hani sa luna hula-hula mo tulang uti dyan na riyon jadi ope pasaton nami ma ulos na di mai mangarari mahamu hamu na 5 tu pahuk po namin yun manang bere namin yun kamu ba mo sila ho partusi kung gajang umur niya bakal na poso. Matuto. Asa aniyang may nabagabi tumudak ko sita duwan. Ari mo bagabi ala huweri kami tujulan na riyon dyan Panginoon namin po mahagitotong marsi Paulo Luman. Asa dorhaduk ka datang ko yun ilo pa dorhati titang ko may ho di ormo. Pengen menakam sa luna pinoparin ang poro namin yun. Sa urmatua patutugo pa hukum. Sa matujulan na riyon namarnini marnono. Matuto. Asa saat isurin na sa matinogo tumotin di tigaras. Nungaw pa sa hatan ulas tohodang. Hasil pangarapotan na gudari, lilik kita mangulu. Lut na mahita horas-horas. Matuto. Pasatamin. Turok dohan na parang barangay, sumari ng tulang namin, turok doon na sila na mga barangay. Ay pasapin ulos ko, lumahani, tu bere namin. Alay, sumaro na kabere. Sa daw daw beri namin. Pula tumpe, tu malesta, tu awasi si gutur. Nekuruk kornes ini, nanti. Tu bak gutur di pasar tabi, nang sedang mamu kabere dah. Tujuan rumah itu ada horo, nanti kita gutur. Tuh, nanti pangarat tuan di sini sih. Eh, mak, godang dari buri-buri, mana yang say?
Inang roh hamu madaputok kami di barat itu. Di pesatamu perbuepir di kami. Laho mamohol hami saluhna apagila mamuru. Nang pinasahap mo ni Raja nami doon nami matutusongan ang mata daw ito. Asa tuksaw sa mga pinitalitangin mo ni Raja nami. Pirma tutubok ibal-bal mapassalong. Pirma to din nami saluh na binubus ito di munon. Luju-luju manang ihitaw ng kapangamo. Matuto. Marako na uli marako na dengar Raja nami Raja bolon opong. Ipasatamu ulos torak rabu di ham. Asi maruhan itu hatutusong at tangyang ni. Kajang madudu berita gabi berita horas. Bigon niya karajay, bikin na papungi. Tujulon niya riyon. Marihiteho nami ang kabiri mo ron ang akabang mo. Raja nami Raja bolon. Uparhatu Tuhan meron ng lujah mamadala ni garu-garu madapat kami dikyo. Pola martaon obu martaon udang martaon tutak Raja nami. Sinor ko ni Raja nami patuk ang hamil turo madak mulai itu kamu. Dinaruhan yang bersobar Raja nami. Mau lutup tangan hola tangan berlopik biar Raja nami. Raposi mau jujung nami na untuk seunang manarita ng portodin ni Raja. Karena mga tuho kami Raja nami. Asa tipang jangan demak mati perjongjong ni Raja. So lima pagran nami Raja nami. Songalima dihita. Kami na uli na din kan. Tamama matutuhan ng ruang marso, mamarap ko ng kahulog lang namin ang pagpun namin. Bayan naman ko na sa Torop sopingnya asmarhamuna saluna. Jalan itu lah. Dia pala ditikyot, dia roronami. Tuhamu abang korunami. Asa di pasahat kami. Boras seribu-ribu, boras pir. Tuhamu abang korunami.
Jadi kami yang baru Gabe raja nami. asa hujan kami itu musik nau pergi kami yang baru kah? Gabe tu lah. Mana ada mandi kamu permusik kami? Jadi Siapa na ditinggal dalam pasahan para sirur-sirur baru itu peparan yang baru kami. Baik musik nau pergi. Gabe tu lah gabe. Di haroro nami di napasato koraspir boras libur-libur. Angkia babar hitio sari batuan di naporo nama turun maribur. Pepara mula korea kalamangi upasuka Tuhan tak. Asa dohon nami sama nedok punya tua-tua. Pirbok ki bahun pasalongan. Pirbaton di muda. Zulu-zulu di hamu salut na kapangmuan. Mati tu. Malatema dia pala di ulus. Sitorok apa matu pepara ni. Amat naporo nami out dia pala di tikyon. Jadi kami si pasahaton nami ulos Sudema pemparan ni naporo nami Pahopu baru tunarha meranggi naporo nami on itu atau pemah lomba itu dulu halakon narha meranggi Gabe tu lah. sada baru api enggak bilang yang mau na walu sia na baru na ngado edanya na betul betul na baru edana na baru nami las parohamu na salu na jadi dia pala ditikyo asai pasal kami ulos sitoron rabu tu hamuna bah asai panggil kami musik kami las azar ho kamu watok akahasu hutan pau pukar waran pau kuduboru asai kalau kami musik bah itu tordo sakangan sang nomor 2 nao pasahaton ulos sitoron rabu mah tu komparan ni na baru namion. Jadi dia kami mengido tuh kamu permusik, asal kamu nggak musik nau partisi.
Raja Dami, Raja Bolong. Tumatayla situ tu rohana api. Di harurumunom, di mana nama buat haru gepir. Martinangi mardini, di mana tutua mata nama tua di bata, di pinta-pinta muna yang katulang. Asapir mo tutupok, di bahul-bahul pasalongan. Pir mato dinyan sa likit na pinupulito di muno. Tujulano, lucu-lucu manang pangamuan. Martabak martabak karadengkan. Tulang na burju di bawah kamu do. Ulos itorok rabu, ulos herbang. Torok maribu ma. Pinopar ni, akay koto-koti na dingidayin ang nahualang inuman. Mangerbang ma aka nauli, mangerbang ma aka las meroha. Raja Nami, Raja Bolot, makamalataw sa luhuk na. Balgani holang munay na markelengi, asa do holang namin na ariran do na marhato. Dulu na marubian. Horas mahana kaparkelengi muna na majalo, harbiyatir do ulos toro rabu. Mardi baka dengan sinado ngadi hamu tulang nami na mga liya. Tulang baru. Raja Nami, Jadi, di hatu turuhan nami do, di halijual munay. Rodo hamu mangyahi. Bakte ni day namon nang bostang tapado-pado marado di tinggal kamu do aksa ulo narit tadi marhite ima nang Roma di sakaperohan nami masoba tujulo ni raja alai Raja Nami molo pe holak tu tang masoba na bota patung kahami so dalan nami kasang apo kamu na saluhur na tulang nami las maruhani raja mana teba bang baru. Jadi di hita nawar hamaraki. Paparan ni oputa to kasinaga boru beri do ibebere. Jadi. nang orang nami masoba tu raja ni ula-ulay bay ma godang sobay Ate sa di parwaon di Aronamion. Jadi itu betul. habis dan perangkat desa baik do BPD RT di Songon menghadiri naturut do berduka cita kami bahwa hilang sada warga kami di dalam Sarma 2 di do kami turut berduka cita siang perangkat desa Telpia Dalam. Jadi di son kami jong di son diamu keluarga Nasar Madon dan adong na terben namin na mangurupi na mga dia walang gati karangkung adong na terben namin sa desa Kami. so di penoni las marla muna so ndok ko ni na dua si titi masih gopa pulang-pulang paraw na so di pena tupadi bekam sa perangkat desa tuata tong na manggoki kita salu na Natutura dyan. wah adong na dabay ay pasato man itu bona sulut ada satu bidang alai kami mengenal dison ya kepada daton legutur do moltung legutur penon pasatami banyak sada jalan mamu sudah keluarga dah Gabi mo, gabi. bangga musina permusina
aparat desa nami kepala dusun dohot rombongan na. Di botohami do raja nami hinauli na ringgan na pinasa muna. Raja nami holong na satu hatta marhite-hite ito nami nanggutur ima di persauran madwani denang namin. Saya gajang mengurmuna tong-tong mahamuna mengimban suatu karya di masyarakat terlebih paturehon hutan tahun. Tung hata mulai ate penabo terpain hami raja nami itu hamuna sahu na para desa. Asa dohonon nami ma son hata nama tua asa arirang na mahalto dulu na punarwen. Oras mahamu raja nami na mga lehon so pangurupyon di hami po na suhut. Tugad na nama jaka paso-paso di na pinasaan di tikyon. Ipoto hamin nung amo sa mga asa rohon namin sa hata ng dua asa titin natin o pagulang-gulang para huna o susadia peso ang bultiyo na pinasaan namin siya po na suton amat jadi bata matutong na manggogi pas-paso Ala dong 2006 natin son pergubin mga gatin yung naman ludu aso pasatay mo dito Grabe ang raja na jadi di na mga liti na kita tapos ato yang permusin namin gabi asa di pasahan kami boras bil ribon niya kay nata bikaw majo gabi tumpe songani na buhay tarwan nani pergubin otik dapala hataon gudang dang pala skujion so nahatan itu timan dok asabit mapakti bol-bol mapasalong kirim matun di muna las dirujuma akka pasamoda matutup jadi belum masalah persbir lulus Grabe emang siap bulan hari maju dulu lagi Belum emang nah jadi ala di maburuna ismara kota Guna tulang lo perjolo baru itu gunanya hari ya Guna tulang lo perjolo oh sebenarnya tulang oke sebenarnya tulang kita berjulu nah. Baik kamu mak asa pengiruhan baik 5 Para dia muli masih musim na nampak musim
Totong dari baju buat kalau patutian karena cerah, jadi ada patutian cerah. Lima ini mengulau meret sama dua di dalam satu kio. Berhenti nakal baru bisa keluar hamil ulah marah-marah di. Lima ini sama dua nakal. Jujur aja nami. Tusong iba nakaling di karbubil. Nyanyi tinyakanata. Mada betul kamu nakang baru nani. Khusus saja peras marhamuna asal mapok dulu kesalawan. Firman tadi muna sa luna, ilulungan ang kapangamuan. Jujur aja nami. Jadi yung sumina kang baru, bukan di pangarapotan ng tuwari, dahil kanyang nami. Tuhan muna sa luna, pinapar ni nabaru namin, adong do lima ke. Adong do ro pinapar nabaru namin. Atong tulis ko orang mami sa pinapar ni nabaru namin, kadang majumusin ang patuloy. Grabe bang. Di kamu amang bono. Ison bono kami hulu-hulu Srigat Sokoni hari nan nakane amang bono tayo Pasifik. Waktu tak pula pujian bulan bono lain lah ako hina tayo perbuti. Firma bokti untuk pasal. Firma to dimutu bulan ngaron julu-juluma. Jujur aja nami. Kalau mutusimang baru, Grabe. pakatnya terabulan. Walau kami, siap hula-hula muna sini. Sedai mah, di tahun hula-hula deh. Adong pangidon namin sa hotel na matakaw. Orang porkona madua, ilagay sa tikyo. Ang gini. Kami naporong. Jadi kalau hamar Panginoon, dito meron namin tunaturo namin. Jadi kali, orang mabay nung namin ulos. Nalibanay, kabubungi, nyomma, napuro namin. So, lima Panginoon namin. Grabe mga radyo nami. Natulakan na pas-pas muna na gunang. Asa upasat kami, perhitian namin. Uloson, pamata di bata, mamasuk-masuk. Panginoon na lang, kamu so, musik na lang. Karo-karo. Jadi kalau hata ni harbudir secara hata mahal tu kaparan kami silun lakining nama liga tuturan. Grabe. Jadi kamang baru, itu kalau hata karo tu kuda kami dengan tu sama berarti. Atau tu lain nanti. Pasang dus dia tus. Loh, jadi dia kan dus mirohan tu patu real nak kali gani na budari lima iho do imana hot tu patu paham kamang baru. Jadi kalau kata pas-pason na pewek kami da atur hamu saya asa tanah so rohan sa tumas no. Menghadap pun ulah-ulah tak. Terbaik natural.
hula-hula nam saluna asampai kamu ahopar tusi